Mae'r gwasanaeth iechyd wastad wedi bod yna I ni, yn gysur ac yn gryfder yn ein bywydau. Ond gadewch I ni fod yn onest, mae'r cyfnod diweddar wedi bod yn anodd dros ben. Mae'n gwasanaethau wedi cael eu gwstio i'r eitha, gyda amseroedd aros hir a gwasgfa ar adnoddau. Roeddwn i'n gwybod, fel Llywodraeth, bod rhaid I ni weithredu. Roedd angen trawsnewid gofal brys yng Nghymru. Mae pob eiliad yn cyfri, a mae pob claf yn heiddi triniaeth cyflym ac effeithlon. Dyna pam I ni wedi sicrhau bod mwy o arian yn cael ei fuddsoddi mewn gwasanaethau newydd. Mae NHS 111 sydd ar gael bob awr o bob dydd yn cynnig llais cyfeillgar ar ben arall y ffôn, roi cyngor I gleifion ac yn rhyddhau adrannau brys. Mae mwy na 70,000 o bobl yn defnyddio'r gwasanaeth bob mis sy'n golygu ei fod yn achubiaeth I lawer. Ni hefyd yn falch o'r 16 o ganolfannau gofal sylfaenol brys newydd sydd gyda ni, sy'n trin 20,000 o bobl bob mis yn gyflymach gan leddfu'r baich ar feddygon teulu ac ysbytau. Mae llai o bobl yn gorfod aros mewn cadair ysbyty anghyffyrddus I gael gwahanol asesiadau a thriniaethau. Diolch i'r gwasanaeth newydd gofal brys yr un diwrnod, mae 80% o gleifion bellach yn cael y triniaeth maen nhw angen yn gyflymach ac yn cael gwella yng nghysur I cartrefu eu hunain. Ond nid dim ond yr infrastructure sydd dan sylw fan hyn. Ein criwiau ambulance anhygoel yw'r gwir arwyr ar y rhyngflaen. I ni falch iawn ein bod ni wedi gallu sicrhau buddsoddiad o 2 miliwn o bunnau ar gyfer eu gwaith nhw. Mae hynny'n golygu fod 76 yn fwy o staff ar y ffordd y gaeaf yma a 33 miliwn o bunnau wedi fuddsoddi I uwchraddio'r fflyd cerbydau er mwyn cyrraedd cleifion yn gyflymach. Mae'n gweithwyr ni wedi ymdopi â heriau I ni bus wedi gweld o'r blaen, ac wedi mynd tu hwnt i'r disgwyl I ddarparu gofal, diogel ac amserol er gweithio'r galw mwyaf erioed. Dyw'r daith ddim drosodd o bellfodd, ond I ni symud i'r cyfeiriad cywir. Drwy weithio gyda'n gilydd, drwy fuddsoddi a drwy gefnogi'n staff, ni'n gwneud siŵr bod y gwasanaeth iechyd yn dal I fod yna wrth law yn barod I gefnogi ni gyd.